Hai guys, hai teman-temanku semua, selamat pagi dan bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan memenuhi sebuah request atau permintaan dari kolom komentar, iaitu apakah ada cinta lain di hatinya. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu sama ada seseorang yang kamu cintai, memiliki atau mempunyai orang lain selain daripada diri kamu di hatinya. Sudah pastinya ini suatu soalan lazim yang sering berkumandang atau bermain di fikiran kamu. Hari ini saya akan cuba membantu dengan mengupas topik ini dengan lebih teliti dan cuba melihatkan kepada gambaran yang lebih jelas. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi bacaan hari ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, let's do this ya. Baik teman-teman, kita lihat dahulu dengan siapakah kamu berdealing saat ini dan bagaimanakah energi si dia saat ini. Saya gunakan 22 buah Major Arcana di sini untuk melihatkan energi si dia dengan lebih tepat dan ciri-ciri seseorang yang sedang berdealing dengan kamu saat ini. Dan hari ini kita akan mencari tahu ya teman-teman, apakah ada orang lain di fikiran dan di hatinya si dia selain daripada diri kamu. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Wow, di sini saya ada The Emperor. Jika saya lihatkan daripada kad pertama ini teman-teman, seseorang yang sedang berdealing dengan kamu, kebanyakan daripada si dia ini adalah seseorang yang sudah berusia dalam lewat 30-an, 40-an, 50-an dan mungkin lebih dari itu. Yang pasti orang ini sudah berusia dari segi berumur dari segi usianya dan dia merupakan seseorang yang sangat matang dari segi fikiran dan lebih memerhati daripada memberikan sebuah aksi. Orang ini seperti biasa teman-teman ya, sangat kuat cemburu, sangat posesif dan juga mempunyai keinginan untuk memiliki kamu. Dan saya merasakan orang ini banyak menggunakan akal fikiran daripada menggunakan emosi si dia. Dan di sini Aries hadir dengan sangat kuat teman-teman ya. Kita lihatkan lagi ciri-ciri orang ini, energi si dia dan dengan siapakah sedang kamu berdealing saat ini. Dari segi hubungan, orang ini juga sangat dominasi ya, sangat dominan orangnya. Tidak suka dikekang, sangat suka akan freedom dan kebebasan si dia. Di sini kita ada The Hierophant. Kelihatan seperti beberapa di antara kamu di sini mungkin berdealing dengan seseorang yang sudah berumah tangga. Nah, di sini sama ada kamu yang sudah memiliki pasangan ataupun dia sudah memiliki pasangan. Tidak menutup kemungkinan untuk janda dan duda yang sudah bercerai. Di sini juga mungkin ada energi mantan kamu. Bukan sahaja orang baru, tetapi juga ada energi mantan. Baik, di sini orang ini sangat beribadah, mempunyai ketetapan cara dan sepertinya tidak begitu mahu menyimpang ya ke arah yang tidak mengizinkan. Dia seperti lebih melihatkan kepada cara yang baik, cara yang betul dalam mengendalikan hubungan. Seperti ada sedikit tidak begitu berani ya untuk menjalankan satu hubungan terlarang. Tetapi jika melibatkan perasaan, orang ini sudah jatuh cinta dengan kamu, dia seperti akan mencari jalan yang terbaik untuk menyelesaikan hal ini. The Hierophant ya. Di sini kita ada Aries paling kuat dan Taurus. Baik, kita lihatkan lagi. Siapakah yang sedang berdealing dengan kamu saat ini? Wow, di sini ada The Magician. Teman-teman, orang ini daripada segi tutur kata si dia, a very proper person. Baik dari segi petuturan, baik dari segi ethics, pandai membawa diri. Dan orang ini sangat berakal, sensitif, mempunyai pemikiran yang baik
mempunyai pemikiran yang mendalam, banyak berfikir, dan saya melihatkan dari kad yang ketiga ini saja ya, dia seperti merasakan, tidak kiralah teman-teman apa kondisi hubungan kamu, dia seperti begitu pasti kamu adalah orang yang paling tepat di dalam hatinya. Orang yang sedang berdealing dengan kamu saat ini merasakan kamu adalah soulmate-nya si dia. Seperti dia sudah mencari dan mencari untuk satu jangka waktu yang begitu lama, dan akhirnya bertemu dengan kamu. Sama ada dia masih jomblo, single, janda ataupun duda, atau sudah memiliki pasangan. Dia merasakan kamu adalah orang yang pantas dan tepat, seperti kamulah orang yang dia cari selama ini. Saya ulangi teman-temannya, di sini kita ada Aries, Taurus dan Gemini terkuat. Kita lihat lagi. Siapakah dia? Seseorang yang sedang berdealing dengan kamu saat ini, dan bagaimanakah energi dia? Wow, di sini Aries hadir 2 kali teman-teman ya. Kita ada The Emperor and the Tower yang menunjukkan energi Aries, sama ada kamu yang berzodiak Aries atau orang ini berzodiak Aries. Atau jika ini cinta segitiga, tidak menutup kemungkinan ketiga-tiga kamu berzodiak Aries. Di sini ada satu kehancuran atau lebih tepat lagi, sebuah kesedaran daripada si dia. Orang ini apabila sudah mengenali kamu, ada pelbagai energi yang saya tarik. Salah satunya, saya merasakan orang ini mempunyai trauma. Trauma apa kak? Trauma seperti percintaan yang gagal di masa lalu, ataupun pernikahan yang tidak berjaya, pernikahan yang gagal di masa lepasnya. Sama ada gagal dalam percintaan atau gagal dalam sebuah pernikahan sebelum ini, yang membuatkan orang ini banyak mengalami pahit manis kehidupan, dan segala-gala ini memberikan dia satu pelajaran dan menyedarkan dia. Ada sisi yang membuatkan orang ini begitu tertutup, patah hati, mati rasa, kebas. Apapun perkataan yang kamu gunakan di sini, membuatkan orang ini seperti tidak mahu atau tidak mempercayai lagi kepada sebuah cinta. Tetapi, setelah dia bertemu dengan kamu, berbeza teman-teman. Mulai wujud perasaan yang mati itu seperti hidup kembali. Kembali menyedari, wow, sebenarnya cinta tidak perlu sesakit ini. Tidak semua orang yang akan menyakiti dia. Dengan kamu, dia merasakan kenyamanan yang luar biasa dan merasakan kamu ini adalah seorang sosok yang sangat penyayang, yang sangat baik. Kamu seperti memberikan dia gambaran baru mengenai cinta. Tetapi sayangnya ada beberapa di antara kamu dihadapkan dengan percintaan yang bersegi-segi di sini, atau ada perbezaan yang ketara. Juga ada perhubungan yang tidak memungkinkan. Walaupun sedemikian, wujud kesedaran di hati orang ini, kamu adalah orang yang paling tepat, yang paling pantas untuk dia cintai. Tetapi dia harus fikirkan baik-baik. Emperor jika digabungkan dengan The Hierophant merupakan orang yang akan berfikir dengan sematang-matangnya akan hubungan ini. Jika hubungan ini hanya akan menyakitkan kamu dan dia di hujung-hujungnya, maka dia tidak harus meneruskan hubungan ini. Orang ini agak beribadah, mempunyai ketetapan cara, dan sudah pastinya teman-temannya, jika dia merasakan ini bukan cara yang baik, maka dia harus selesaikan dengan cara yang baik, dengan cara yang tidak menyakitkan kamu atau menyakitkan dia akhirnya. Saya melihatkan juga daripada 4 kad, gabungan 4 kad di sini, saya melihatkan orang ini ada sedikit sisi sukar melepaskan trauma di waktu lalunya, yang menunjukkan dengan jelas tanpa membuka kad dengan lebih jauh, dia mempunyai trauma. Dengan senang, dengan pantas saya boleh beritahu kamu sekarang teman-teman untuk menjawab tema readingan hari ini. Apakah ada cinta lain di hatinya? Lebih tepat lagi, orang ini masih hidup di trauma di masa lalu. Pernikahan yang tidak berjaya, percintaan yang sering gagal, seperti kurang beruntung dalam hal-hal percintaan. Tidak menutup kemungkinan beberapa di antara kamu berdealing dengan seseorang, sama ada sudah jomblo agak lama dan kini sudah berumur, ataupun single parents, janda atau duda, mungkin mempunyai anak ataupun tidak, yang sudah lama bersendirian. Dan ini seolah-olah memberi pelajaran, kesedaran kepada mereka untuk lebih berhati-hati. Ada sedikit sisi tertutup hati mereka untuk membuka kembali, dan ini akan memberikan kamu banyak ketidakjelasan, seperti ada penundaan, ketidakpastian mengenai perasaan mereka kepada kamu.
Apatah lagi, jika digabungkan Emperor dengan The Hierophant, adalah seseorang yang agak sukar untuk mengekspresikan perasaan dia pada kamu. Bukan dia sengaja melakukan itu, tetapi memang agak sukar secara alami. Dia memang agak sukar untuk mengekspresikan emosi si dia, lebih introvert daripada extrovert. Kita lihatkan lebih jauh ya. Di sini saya melihatkan dia banyak tersedar. Setelah mengenali kamu, setelah hadirnya kamu di dalam hidupnya, dan dia merasakan cinta yang luar biasa. Tetapi di sini teman-teman, dia ada trauma teman-teman. Ada kalanya walaupun bahagia bersama kamu, kadang-kala akan terfikir kembali kepada ex, mantan si dia. Sama ada bekas isteri, suami, bekas kekasih yang lalu yang menyakitkan. Saya akan terangkan lebih lanjut sebentar lagi ya. Wow, di sini ada sun. Mungkin beberapa di antara kamu juga di sini mempunyai anak. Dari sisi yang lainnya, saya merasakan orang ini ada sisi keanak-anakan yang kadang-kala melelahkan kamu, menyukarkan kamu untuk memahami si dia. Beberapa di antara kamu di sini mungkin mempunyai anak dengan orang ini. Dan saya melihatkan akhir-akhir ini, dia seperti cuba mencari jalan keluar dan telah terjumpa kerana bersebelahan dengan tower menunjukkan ada kesedaran. Dia seperti sudah menjumpai jalan keluar untuk hubungan ini. Seperti menjumpai jalan terbaik supaya kamu dengan dia saling tidak disakiti. Sudah menjumpai satu cahaya, satu seperti pencerahan terhadap hubungan ini. Kita lihat dengan lebih jauh. Di sini Aries hadir 2 kali teman-teman. Kita ada Taurus, Gemini dan Leo terkuat. Dan satu lagi kad yang akan saya buka. Wow, kad ini terpelanting. Maaf teman-teman ya, saya akan kutipnya dari lantai. Baik, di sini kita ada The Temperance. Wow. Teman-teman, akhir-akhir ini, orang ini bukan saja menjumpakan satu pencerahan atau jalan keluar. Juga ada sisi seperti dia ingin datang kepada kamu daripada kad Sun ini untuk memberikan kamu satu penjelasan yang sudah lama dia tunda-tunda. Saya merasakan energi seperti sudah lama dia tidak dapat mengekspresikan penjelasan ini kepada kamu kerana The Emperor and The Hierophant lebih memendamkan. Dan dia merasakan sudah sampai masanya untuk datang memberikan kamu penjelasan. Explaining what's going on. Dan di sini kita ada The Temperance, menunjukkan kamu dengan dia saat ini saling mungkin mendiamkan satu sama lain ataupun membatasi diri untuk memperbaiki. Seperti introspeksi diri, menjaga jarak, untuk melihatkan keadaan ini dengan lebih baik dan untuk cari jalan penyelesaian yang terbaik terhadap hubungan ini. Masing-masing seperti menjaga hati masing-masing, guarded ya, seperti healing supaya tidak menyakiti satu sama lain dan akan bertemu pada momen yang tepat apabila masing-masing sudah settle, masing-masing sudah nyaman, sudah tidak begitu ada perasaan amarah, kurang puas hati. Apabila semua perasaan itu sudah surut ataupun sudah nyaman, barulah kamu dengan dia akan bertemu, mencari momen yang tepat. Tetapi jauh di lubuk hati kamu dan dia ingin memperbaiki ke depannya, ingin berdamai, ingin memberikan peluang baru terhadap hubungan ini. Dan teman-teman, untuk menjawab soalan yang paling besar hari ini, apakah ada cinta lain di hatinya si dia? Saya lebih melihatkan di sini, belum buka kad tarot card teman-teman ya, berlandaskan ini saja. Maksud saya belum membuka tarot card yang memiliki major arcana and minor arcana. Di sini saya hanya buka major arcana untuk melihatkan ciri-ciri energi si dia. Dengan jelas saya dapat menarik orang ini lebih tertumpu kepada trauma di masa lalu. Maksudnya begini, untuk menyenangkan penyampaian saya, katakanlah orang ini sedang bercinta dengan kamu. Ada kalanya dia masih memikirkan orang di masa lalu. Entah mengapa, tanpa hujan, tanpa angin, seolah-olah memori itu agak sukar untuk ditolak. Seperti ada banyak tanda tanya, question mark, yang seperti hubungan dia dengan sebelum ini tidak ada penyelesaian yang baik. Tidak ada kata putus yang baik. Ada yang pergi meninggalkan dia begitu saja. Maka dia masih bertanya-tanyakan soalan itu sehinggalah kini apabila bersama dengan kamu. Kamu jelas teman-teman ya, jika dia seorang jomblo, beginilah keadaannya. Jika dia mempunyai pasangan, walaupun dia memiliki pasangan,
dan dia bersama dengan kamu, contohnya, dia juga masih memikirkan trauma-trauma di masa lalu, soalan-soalan yang tidak terjawab. Kerana dia merasakan begini teman-teman, orang ini dari ciri-ciri dia lebih suka jika dia mengejar kamu. The Emperor, the Hierophant, lebih suka jika dia melakukan the hunting, tidak di sebaliknya. Apabila dia sudah berjaya mendapatkan hati kamu, dia lebih tertumpu kepada orang yang dia tidak dapat. Contohnya, orang di masa lalu. Kerana kamu begitu mudah untuk dimiliki, seperti begitu mudah untuk memenangi hati kamu di sini, maka tidak ada lagi perasaan penasaran dari si dia untuk dikejar. Maka kerjanya sudah selesai begitu. Tetapi kerja yang belum selesai adalah orang di masa lalunya yang sering menimbulkan tanda tanya, sikap penasaran di dalam hatinya si dia. Dan apabila kamu kini berhubungan dengan dia, kamu akan bertanya, Kak, apakah ada orang lain di hatinya dia? Dengan lebih tepat lagi, dia ada trauma yang belum selesai. Dia masih bertanya-tanya apa yang berlaku dengan orang di masa lalu yang hanya meninggalkan pergi tanpa ada kata putus. Bukannya dia ingin mengejar, dia sudah membandingkan kamu dengan orang lain. Dia tahu kamu adalah yang terbaik. Di sini dengan jelas ada the magician yang menunjukkan kamu adalah soulmate-nya si dia. Dan dia tahu itu teman-teman. Tetapi kerana ada soalan-soalan lalu di kepalanya yang tidak terjawab, sehinggalah saat ini, bring to the future. Dia membawa perkara ini ke depannya dan masih bertanya-tanya. Ada kalanya terfikir orang di masa lalunya. Jelas teman-teman ya? Baik, kita lihatkan di sini. Di sini ada the moon. Orang ini banyak berahsia teman-teman. The Hierophant, the Emperor juga merupakan orang yang tidak mengekspresikan perasaan mereka. Maka apa dilakukan? Dia banyak memendam. Dia juga banyak menyimpan rahsia daripada kamu. Baik ataupun buruk, dia banyak memendam dan tidak memberitahu kamu apa yang tersimpan di lubuk hatinya. Seperti dia merasakan ada perkara yang boleh diutarakan, ada perkara yang lebih baik didiamkan sahaja demi menjaga hubungan baik dengan kamu. Dia takut jika mungkin kamu sensitif, dan jika dia beritahu kamu, mungkin kamu akan bertanya dengan lebih banyak lagi, dan dia tidak mahu ada soalan-soalan yang akan ditanya kepada si dia dan dia tidak mampu untuk menjawabnya. Jelas teman-teman? Maka dia lebih pilih untuk memendam. Saat ini teman-teman, walaupun kita sedang membaca tema apa ada cinta lain di hatinya si dia, di sini dengan jelas menunjukkan daripada kad moon ini, kelihatannya walaupun ada beberapa di antara kamu yang cuba menafikan perasaan kamu dengan dia, saya melihatkan saling merindukan di sini. Dan saat ini, orang ini sedang menyendiri, seperti menjauhkan diri daripada segala sesuatu, lebih banyak merenung, introspeksi diri dan banyak berfikir. Dari sisi yang lain, selain daripada merindukan kamu, dia juga merindukan satu perbicaraan, perbualan, percakapan dengan kamu. Sangat ingin bercakap dengan kamu. Mungkin beberapa di antara kamu membatasi komunikasi kerana kamu merasakan dia sering mendiamkan diri, dan kini apabila tidak ada komunikasi, orang ini seperti merindukan ke arah itu. Saya juga menangkap energi, seperti ada sedikit energi ingin bertemu untuk datang memberikan penjelasan kepada kamu sesuatu yang sudah dia tunda-tunda. Di pembacaan hari ini teman-teman, saya menangkap satu energi yang mungkin tidak akan resonate dengan semua kamu ya. Seperti ada di sini hubungan yang sudah begitu lama, amazingly old, seperti lebih 20 tahun. Satu yang dipendam, tidak surface, seperti sudah lama, sudah begitu lama teman-teman. Easily ya, dengan mudah 20-25 tahun atau lebih dari itu. Energi itu juga saya tangkap di pembacaan hari ini. Baik teman-teman, itu energi sampingan yang termasuk, saya akan bacakan saja. Kita akan stick to the point hari ini ya. Apa ada cinta lain di hatinya? Saya sudah memberikan gambaran sedikit sebanyak. Kini kita tumpukan perhatian. Bagaimanakah pula energi hubungan ini antara kamu dengan dia saat ini? Walaupun di meja Arcana menunjukkan beberapa di antara kamu sudah berjarak, tidak menggabari satu sama lain, kurang berkomunikasi atau tidak berkomunikasi sudah agak lama. Kita lihatkan energi hubungan kamu dan dia saat ini. Bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia saat ini? Apakah yang sedang dia rasakan terhadap hubungan ini?
Dan apakah yang sedang kamu rasakan terhadap hubungan ini? Nah, teman-teman, energi pembacaan kadang-kadangnya boleh terbolak-balik antara energi kamu dan energi dia. Dan kamu sesuaikan dengan kondisi kamu masing-masing, ya. Kita lihatkan. Wow, renewal. Untuk kamu yang melepaskan hubungan ini, saya tidak tahu mengapa ada sisi beberapa di antara kamu atau si dia ingin memperbaharui hubungan ini. Tidak menutup kemungkinan ada energi yang besar yang juga menunjukkan beberapa di antara kamu renewal, berkenalan dengan orang baru. Maksudnya ada perhubungan baru di sini. Baru berkenalan dengan orang baru. Mungkin kamu sudah melepaskan hubungan yang menyakitkan. Di sini ada orang baru yang menghampiri kamu. Ada energi seperti itu, dan beberapa di antara kamu tanpa disedari, orang ini ada keinginan, sama ada hubungan baru atau lama, untuk memperbaharui keadaan hubungan kamu dengan dia. Seperti walaupun dalam keputusasaan, kelelahan, masih ada keinginan seperti cahaya, kamu lihat ya, yang keluar daripada orang ini, ya. Seperti mengikat kamu di dalam sebuah doa dan ingin memperbaharui, ingin kesempatan kedua daripada the Temperance, Sagittarius di sini, seperti ingin memperbaiki, ingin memberi kesempatan untuk berdamai supaya dapat mengekalkan hubungan yang harmonis, hubungan yang damai dengan kamu. Daripada Temperance di sini, Sagittarius, ya, hadir dengan kuat. Kita lihat lagi. Di sini ada service. Teman-teman, ada beberapa di antara kamu ataupun si dia yang mungkin sudah lama tidak berhubung, tidak mengabari, ataupun long distance relationship. Sepertinya saya lihat beberapa di antara kamu kebelakangan ini kesihatan tidak begitu baik, ya. Dan saya juga melihatkan keadaan kesihatan orang ini on off. Dia banyak tertekan dengan kehidupannya, dengan tanggungjawabnya jika dia sudah berkeluarga, dengan pekerjaannya dan juga terhadap hubungan ini. Semua ini berlaku seperti mendadak, memberikan dia satu beban yang menyebabkan ada beberapa di antara dia di sini yang sakit. Seperti saya katakan tadi, energi pembacaan ada kalanya boleh terbalik, kamu terbalikkan saja. Tapi kita akan membincangkan dia di sini untuk menyenangkan pembacaan hari ini. Saya melihatkan beberapa di antara dia on-off kesihatannya. Ada kala baik, ada kala tidak. Banyak yang difikirkan di fikiran dia saat ini, seperti dia begitu dibebani. Ada sisi kehancuran di hatinya, seperti berputus asa. Baik teman-teman, kita lihat lagi, seperti berputus asa terhadap hubungan ini. Tidak pasti sama ada dia harus memperjuangkan, sehingga kamu lihat ya, keluar kad ini. Dia hanya mampu berpasrah. Leave it in God's hand, seperti biar takdir yang menentukan. Di sini kamu lihat teman-teman ya, ada perbezaan yang sangat ketara antara kamu dengan dia, dan saya pasti kamu sudah bosan dengan ini ya. Tetapi jika kad yang sama dikeluarkan, saya akan bacakan saja. Perbezaan agama, kepercayaan, usia yang berbeza, kepercayaan persefahaman, dan saya juga menangkap tidak mendapat dukungan. Ada ikut campur keluarga, orang tua dan sebagainya, yang menyebabkan kamu dengan dia sehingga berlutut ya, berdoa, memasrahkan sahaja kepada takdir, seperti mengharapkan takdir akan menyatukan kalian, dan seperti mengharapkan ada satu rahmat, pencerahan yang akan diberikan supaya hati-hati keluarga yang tidak mendukung, orang-orang yang tidak mendukung akan terbuka untuk menerima kamu seadanya. Di sini saya juga dapat menangkap energi anak-anak yang tidak bersetuju, dan ada seperti penglibatan orang lain yang merunsingkan fikiran ataupun yang membuatkan kamu dengan dia sedang galau. Ada gangguan orang-orang lain di sini. Ada juga envy ya, orang yang tidak mendukung kerana cemburu. Ada energi itu, energi yang tidak begitu baik, energi jahat. Now, saya akan stick to the tema ya. Tetapi kalau terbaca saya katakan saja. Baik teman-teman. Sedang berpasrah terhadap hubungan ini. Vanity. Ada kalanya teman-teman, orang ini bersikap angkuh dan sombong terhadap kamu. Dia sengaja melakukan ini supaya kamu berpasrah. Seperti cuba membuatkan kamu membenci dia. Seperti cenderung menghindar kamu supaya kamu give up.
Dia sengaja melakukan ini dengan menampilkan diri dia seperti seorang yang sombong, tidak peduli, tidak kisah, tidak mengambil berat akan diri kamu, supaya ini dirasakan cara terbaik untuk menyingkir kamu dari hidupnya. Ini dilakukan dengan rasa yang sangat sakit, sesuatu yang tidak bersesuaian dengan kehendak hatinya. Jika kita lihatkan sebagai secara garis besar terhadap perhubungan kamu dengan dia, seperti orang ini begitu mementingkan dirinya, teman-teman. Itu gambaran luaran yang dia berikan kepada kamu. Bagi dia ini cara terbaik untuk menghalau kamu, mengusir kamu dari hidupnya. Kerana dia merasakan jika ini berpanjangan, maka yang tersakit itu adalah orang yang paling dia sayangi, iaitu kamu. Dan dia juga akan turut merasakan kesakitan itu. Maka jalan terbaik, let it go, let it flow. Dan dia tidak tahu bagaimana untuk membuat kamu membenci dia. Maka dia mendiamkan diri. Zip the mouth. Tidak ada komunikasi, tidak ada tindakan seperti whatever. Tetapi sebenarnya ini cara ini yang dia lakukan, maksud saya, juga menyakiti dia. Tetapi dia kontrol. Emperor, the Hierophant, dapat mengawal nafsu dengan baik, keinginan dengan baik, sangat disiplin diri. Hierophant, Emperor, jika kamu gabungkan menjadi satu pemerintah yang sangat baik. Kerana dia mempunyai ketetapan cara, maka dia akan tetap dengan cara itu. Walaupun cara itu kelihatan seperti diktat, menyakitkan, sangat dominasi. Jelas ya teman-teman? Namun sedemikian, jika digabungkan Emperor, the Hierophant, the Magician, energy Gemini, orang ini sangat baik hati, sangat sensitif, tetapi lebih mengutamakan kebijaksanaan daripada menggunakan emosi. Nah, jika kamu memahami dia, kamu akan lihat apa yang tidak terlihat di luarnya. This one require your third eyes, require your intuition, require your emotional intelligence untuk menangkap orang ini. Daripada cahaya matanya, jika kamu dapat menatap wajah dia dan melihat dengan matanya, kamu akan merasa kesakitan yang dia pendam, yang tidak pernah ditunjukkan daripada penampilan. Dan kelihatan dari penampilan orang ini sombong, angkuh, megah, apapun, arrogant, seperti tidak peduli. Dan dia kelihatan seperti sangat mementingkan diri dia di mata kamu. Seperti seorang yang begitu self-absorbed, tidak mengutamakan perasaan orang lain. Itulah yang kelihatan, teman-temannya. Kita lihat lagi. Growth. Kedepannya seperti akan ada satu pertumbuhan. Saya melihatkan seperti ada satu rahmat yang baik yang akan berlaku daripada testing, daripada ujian ini. Seperti akan ada satu pertumbuhan yang baik kedepannya. Sudah pasti teman-teman ya, setiap ujian itu setelah kita lulus, kita akan melihatkan cahaya, perkembangan seterusnya. Dan orang ini seperti bertindak dalam diam untuk menghasilkan growth ini, pertumbuhan yang baik dalam hubungan. Wow, di sini adalah sama dengan kad the Tower ya. Apabila dia lebih introspeksi diri, menarik dirinya, kelihatan di sini seperti dia menyedari ya. Dan apabila dia sudah introspeksi diri, dia seperti discover, menemukan sesuatu yang baru. Seperti mendapat satu pencerahan, satu jalan keluar, penyelesaian untuk hubungan ini. Jauh di hatinya teman-teman, dia ingin berdamai dengan kamu. Dia sudah menemukan jalan untuk berdamai dengan kamu di sini. Wow, teman-teman, apabila keluar kad ini teman-teman ya, orang ini bukan saja, saya sudah merasakan dari tadi, renewal tadi, seperti dia mengikat kamu di dalam doanya. Tetapi apabila keluar kad ini, teman-teman, saya dengan jelas boleh memberitahu kamu dengan begitu pasti ya, orang ini memiliki ilmu kebatinan. Saya pernah membaca kad ini dalam pembacaan saya sebelumnya, dan kali ini intuisi saya juga mengatakan perkataan ataupun menarik energi yang sama. Orang ini bukan saja mempunyai ilmu kebatinan untuk mengikat kamu, tetapi Emperor di sini juga menunjukkan sosok ini yang sedang kita bincangkan ini, dia agak rapat dengan seorang sosok tua yang lain. Lebih kepada arah lelaki, sama ada dia cewek ataupun cowok ya teman-teman ya. Ada satu sosok lelaki tua yang sangat rapat dengan dia, orang yang kita bincangkan ini.
sama ada dia cewek ataupun cowok, dia rapat dengan seorang lelaki tua di dalam hidupnya. Sama ada lelaki tua itu sosok ayahnya ataupun sosok pakciknya. Pakcik tu apa ya teman-teman dalam bahasa Indonesia? Uncle ya, uncle si dia, ataupun yang sangat rapat. Mungkin uncle tu seperti adik kepada ayahnya ya, maksud saya. Dan dia rapat dengan pakciknya, sosok orang tua lelaki. Dan sepertinya saya menangkap, mungkin bukan semua, mungkin pembacaan ini tidak resonate semua dengan semua orang, tapi saya menangkap energi seperti orang yang rapat dengan si dia ini, sosok orang tua ini, seperti pandai di dalam ilmu kebatinan, dalam seperti menyembuhkan sakit-sakit. Di Malaysia kita panggil bomo. Saya tidak tahu bahasa tepat di Indonesia. Seperti seorang, I wouldn't say a shaman, seperti seseorang yang boleh merawat sakit menggunakan ilmu kebatinan. Dan pakcik si dia ini, uncle si dia ini, seperti ataupun mungkin ayah kepada dia ya, jika dia masih mempunyai orang tuanya, seperti pandai melakukan ilmu kebatinan, dan dia sering merujuk segala sesuatu, mungkin tentang pekerjaan, mungkin ada masalah di tempat pekerjaan dengan rakan-rakan yang mungkin musuh-musuh si dia, ataupun ada musuh di bawah selimut, ataupun ada orang-orang yang tidak mendukung. Dia akan merujuk perkara ini kepada sosok ayahnya, uncle-nya atau pakciknya, orang tua ini. Dan orang tua ini akan sedikit sebanyak guiding her, seperti memberikan garis panduan untuk apa yang harus dia lakukan. Dan orang tua ini juga banyak mengajari dia dalam doa-doa ilmu kebatinan. Apabila orang ini bersedia untuk melepaskan kamu, ada sisi sayang di hatinya yang menyebabkan tanpa dia sedari, dia mengikat kamu menggunakan ilmu kebatinan. Tidak semua teman-teman ya, tidak semua meja arkana yang terbuka di sini akan resonate dengan kamu. Berbijaksanalah dalam menarik yang mana resonate dengan kamu. Baik teman-teman, ini secara garis kasar apa yang dia fikirkan kepada hubungan ini saat ini. Trickery. Baik, beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sangat pandai manipulasi, yang penuh dengan trickery seperti magician ini. Saya lebih melihatkan ke arah manipulasi seperti ingin mengikat kamu, tidak mahu kehilangan kamu. Ada segelintir kecil yang memanfaatkan kamu dari segi keuangan. Jelas teman-teman? Okey, kita terus ke pembacaan hari ini ya. Saya akan betulkan kamera supaya kamu dapat lihat kad-kad ini dengan jelas. Baik teman-teman, kita terus ke poin hari ini. Saya akan menggunakan tarot deck di sini dan kita lihatkan. Tarot deck ini mengandungi major arcana dan minor arcana ya teman-teman. Kita akan lihatkan, adakah orang lain di hatinya selain daripada diri kamu yang dia fikirkan? Apakah ada orang lain yang dia cintai selain kamu? Lebih tepat lagi, apakah ada orang lain yang dia cintai selain daripada kamu di sini? Baik, di sini kita ada King of Wands ataupun King of Spring, teman-teman. Di sini dengan jelas saya melihatkan beberapa di antara kamu berhubungan ya, yang sedang menonton ini, berhubungan dengan pasangan orang. Ini sudah kad pertama menunjukkan hubungan di sini ada yang bersegi-segi. Beberapa di antara kamu mungkin berhubungan dengan pasangan orang ataupun suami orang. Di sini menunjukkan sama ada orang ini adalah single parent, sama ada dia janda ataupun duda, yang pasti pernah mempunyai ikatan, yang sudah bercerai maksud saya teman-teman. Dan di sini kad pertama sudah menjelaskan di sini ada cinta yang bersegi-segi. Dan saya melihatkan sama ada orang ini pasangan orang, isteri ataupun suami orang, yang pasti orang ini sangat tertarik kepada kamu. Dia sangat jatuh cinta dengan kamu dan kamu seperti sangat menarik perhatian si dia. Dia sangat, wow, semua kad jatuh. Dia sangat bergairah dengan kamu teman-teman. Sangat-sangat tertarik akan keadaan fizikal kamu dan dia merasakan kamu ini seorang yang sangat cantik. Maaf ya teman-teman, kerana bilik ini agak panas, saya menggunakan kipas dan maka kad-kad ini pun mulai sensitif. Kad pertama sudah menunjukkan ada cinta bersegi-segi di sini. Bukan saja pembacaan untuk single dan single ya, begitu teman-teman ya. Baik, kita lihatkan lagi. Yang penting kita ingin mengetahui apakah dia ada cinta lain di hatinya. Kita lihatkan lagi.
Di sini menunjukkan ada hubungan yang bersegi-segi. Jatuh lagi kad. Maaf ya teman-teman. I try to do this fast. Please stay. Okey teman-teman. Kita lihatkan. Wow, di sini kita ada Three of Wands. Beberapa di antara kamu berdilin dengan seseorang yang berjarak jauh. Long distance relationship. Hubungan jarak jauh. Dan ada juga yang berjarak dari segi hati. Di sini saya melihatkan kamu berdilin dengan seseorang yang sangat bercita-cita. Dia belum seperti, dia mengenali kamu, dia sangat tertarik, jatuh cinta dengan kamu. Tetapi orang ini sangat memikirkan masa depannya. Dia sangat memfokuskan kepada masa depannya. Sama ada ini long distance relationship ataupun orang yang satu kota dengan kamu, yang tidak berjarak maksud saya teman-teman. Dia sangat memikirkan masa depannya. Seperti dia harus memikirkan cara terbaik untuk kedepannya. Dan dia sangat bersabar untuk menemukan sesuatu yang pasti. Tidak terburu-buru untuk mengikat kamu. Tidak terburu-buru untuk memastikan, okey, saya akan bernikah dengan kamu. Dia seperti belum memberikan kamu kata putus kerana kamu berdiri dengan seseorang yang sangat sukakan perusahaan, bisnes. Dia ingin expand, meluaskan perusahaan, pekerjaan, memperbaiki hidupan dia dahulu. Maka saya melihatkan daripada kad pertama dan kedua, dia sangat memfokuskan kepada keuangan, bisnes. Walaupun ini kad wands yang menunjukkan tindakan si dia lebih kepada berusaha ke arah kemajuan diri. Dan dia belum memberikan kamu kata putus. Apatah lagi untuk memikirkan orang lain. Kita buka kad seterusnya untuk pembacaan dengan lebih tepat. Banyak kad yang terjatuh. Wow, teman-teman, di sini ada The Lovers. Jika keluar kad ini, kamu harus pasti, teman-teman, ya. Kemana pun arah tuju orang ini, sama ada dia long distance, berjarak dari hati ataupun berjarak daripada keberadaan antara kamu dengan dia walaupun jauh antara satu sama lain. Yang pasti orang ini mengikat kamu di hatinya. Itu saya boleh pastikan. The Lovers menunjukkan kamu adalah belahan jiwa, cinta sejati si dia. Dia sudah menemukan orang yang tepat daripada magician ini. Dan apabila kamu beredar pergi, ya, dia memang sangat disakiti, teman-teman. Dia seperti dalam kehancuran, tidak pasti apa yang harus dia lakukan di sini. Dia tahu dan dia pasti kamu adalah orang yang tepat untuk dirinya. Mungkin ada perbezaan dan obstacle. Dan setakat ini, 3 kad ini saya tidak melihat ada penglibatan orang lain. Di sini kita ada Six of Pentacles, Six of Autumn, yang menunjukkan, teman-teman, orang ini sangat menghargai kamu. Ada keseimbangan antara kamu dengan dia. Walaupun maksud saya keseimbangan itu lebih kepada perasaan. Dari segi pemberian, dia merasakan kamu banyak memberi dia, mendukung dia, memberikan segala sesuatu. Dan ini merupakan salah satu sebab juga, ya, mengapa ada beberapa di antara kamu di sini berjarak dari hati. Dia merasakan dia sering mengambil dari kamu, sering menerima. Dan dia merasakan tidak seharusnya begini. Untuk jangka waktu yang panjang, dia harus melakukan sesuatu. Maka dia berusaha lebih memikirkan untuk penghasilan, growth, untuk menghasilkan sesuatu ke depannya demi membawa hubungan ini ke tahap yang lebih baik. Saya lebih melihatkan daripada 4 kad yang terbuka di sini, hati dia masih terikat kepada kamu. So far saya tidak melihatkan ada penglibatan cinta orang lain, kecuali di sini ada cinta yang bersegi-segi. Maksudnya, jika ada melibatkan seperti ini, jika kamu single, dia mungkin sudah memiliki pasangan waktu kamu bertemu dengan dia, maka sudah secara lazim dia akan memikirkan pasangannya dan juga kamu, tetapi tidak ada orang lain. Itu maksud saya. Jika kamu yang sudah memiliki pasangan, adalah wajar, ya, untuk dia memikirkan kamu dan pasangan kamu. Dan dia lebih melihatkan, okey, katakanlah kamu memiliki pasangan, dia jomblo, single ataupun janda ataupun duda yang masih single. Janda dan duda tetap single. Dan kamu memiliki pasangan contohnya. Apakah ada orang lain di hatinya? So far, jika saya lihat daripada 4 kad ini, dia lebih ada trauma, teman-teman. Lebih memikirkan cinta masa lalu dia yang gagal. Tetapi tidak ada kemasukan orang lain.
Cuma mungkin di sini ada hubungan baru antara kamu dengan orang yang baru kamu kenali. Jelas teman-teman, ini saya harap kamu tidak confused di sini. Kita buka kad lagi teman-teman dan saya akan jelaskan. Di sini ada Eight of Spring ataupun Eight of Wands. Orang ini sangat jatuh cinta dengan kamu teman-teman. Sangat jatuh cinta dengan kamu. Menguatkan lagi The Lovers. Walaupun dia sibuk dengan pekerjaan, tindakan dia lebih kepada kemajuan diri. Orang ini sangat begitu tertumpu, seperti ingin mendatangi kamu dengan cepat. Tidak lama lagi, mungkin 8 hari, 8 minggu dari sekarang, ataupun yang paling lama 8 bulan, apabila dia bersedia, saya merasakan orang ini akan mengabari kamu. Dan dia masih cuba berusaha ke arah kemajuan keuangan dan kehidupan dia. Ingin memastikan sesuatu itu dalam baik-baik sahaja sebelum mendatangi kamu. Kita buka kad lagi di sini. Wow, di sini kita ada Seven of Summer yang menunjukkan Seven of Cups. Teman-teman, dari sisi cita-cita, orang ini sangat banyak keinginannya. Seven of Cups ataupun Seven of Summer ini akan menguatkan lagi Three of Spring ataupun Three of Wands di sini. Orang ini sangat bercita-cita, banyak yang ingin dia miliki. Maka dari awal saya mengatakan kepada kamu, dia tidak pernah ataupun tidak akan memberikan kamu kata putus pada saat ini. Kerana dia begitu bercita-cita ingin memperbaiki ke depannya, maka dia tidak dapat memberikan kamu satu kejelasan terhadap hubungan ini yang membuatkan kamu merasakan dia seolah-olah mempunyai orang lain. Jika saya lihatkan secara keseluruhan, dia lebih memiliki trauma di masa lalunya. Seperti unfinished business dengan kekasih lalu, pernikahan lalu yang tidak di-ending, diakhiri dengan cara baik. Dan ini yang membuatkan dia memikirkan orang masa lalunya. Tetapi tidak ada cinta lain dia. Seperti beberapa di antara kamu waktu berkenalan dengan dia, dia mungkin sudah ada orang ini. Maksudnya cinta lalu yang belum selesai ataupun baru selesai dan kemudian bertemu dengan kamu. Unfinished symphony, unfinished business di sini yang tidak diselesaikan dengan baik, tiba-tiba bertemu dengan kamu. Maka ini membuatkan dia bolak-balik mikirkan kamu, mikirkan orang di masa lalu. Dan apabila dia tahu dia sudah mendapat hati kamu, maka tidak ada lagi yang perlu difikirkan tentang kamu. Maka dia akan bertanya-tanyakan soalan yang bermain di fikirannya. Apakah yang berlaku yang membuatkan orang masa lalu meninggalkan dia? Begitu teman-teman. Itu energi yang saya tangkap. Dan dari sisi yang lain, dia mempunyai keinginan yang bermacam-macam. Bercita-cita. Banyak ilusi di fikiran orang ini. Banyak yang ingin dikecapi. Oh, saya ingin membeli ini. Saya ingin rumah yang besar. Contoh, saya ingin kenderaan, mobil yang cantik. Banyak yang ingin dikecapi oleh hati orang ini. Maka dia berusaha ke arah itu. Lebih melakukan tindakan ke arah itu. Tidak begitu memikirkan hubungan saat ini. Kerana dia sudah pasti. Apabila bertemu dengan kamu, kamu adalah soulmate-nya si dia. Dia sudah memiliki hati kamu. Maka dia seolah-olah tidak perlu berusaha. Dia yakin perasaan kamu akan berada bersama dia. Dia lebih bertanyakan soalan dari orang masa lalunya. Dan ini membuatkan tidak ada kejelasan. Dia menunda-nunda kamu. Seperti dia harus banyak di belakang si dia ini yang harus dia selesaikan. Masalah keluarga, pasangan jika dia memiliki pasangan. Kisah-kisah lalunya yang mungkin tidak diselesaikan dengan baik. Dia banyak keinginan teman-teman. Dan ada kalanya tidak menutup kemungkinan dengan berjaraknya kamu dengan dia saat ini, dia banyak mengelamun. Memikirkan kamu. Di sini ada Nine of Spring. Wow. Saat ini teman-teman, orang ini sedang dalam energi keputusasaan seperti yang saya sudah tarik dari awal. Dia berputus asa kerana dia tidak pasti sama ada kamu yang sudah meninggalkan dia, mendiamkan dia, atau kemanakah arah tuju hubungan ini. Dan dia tidak berani untuk demand. Demand tu untuk menuntut dari kamu kerana dia tahu apa yang dia berikan kepada kamu. Dia menyedari dia tidak memberikan kamu kepastian, kejelasan akan hubungan ini. Dan bagaimanakah mungkin saat ini dia datang kepada kamu. Maka ada perasaan minder, malu untuk memulakan renewal hubungan ini. Seperti sudah sekian lama mendiamkan. Apatah lagi saya menangkap sedikit energi yang sudah lebih 25 tahun. Atau mungkin lama daripada itu. Maka ini membuatkan dia teragak-agak. Apa yang harus dilakukan? Okey teman-teman, secara jelas semua kad yang terbuka di sini, tarot kad kedua, tarot kad pertama, tidak menunjukkan dia memiliki orang lain di hatinya. Secara perasaan cinta,
Dia memiliki orang lain di hatinya kerana dia memikirkan trauma, kesakitan, kegagalan di masa lalu, sama ada dalam bentuk pernikahan gagal, maksud saya pernikahan yang gagal atau percintaan yang gagal. Sering dimainkan di fikiran dia. Dia sangat merunsingkan pikiran dia sendiri dengan hal-hal yang lalu. Alam semesta seolah-olah menyarankan orang ini melepaskan kegagalan itu. Yang sudah itu disudahkan. Dan dia membawa ini ke hubungan baru. Mencintai kamu. Dia sedar kamu mencintai dia dengan tulus. Tetapi ada unfinished business di kepalanya. Sehinggalah dia dapat jawapan. Contoh ya teman-teman, yang mungkin dia bertemu semula dengan ex, bekas mantan si dia. Dia seolah-olah ingin bertanya mantan si dia ini. Sama ada mantan suami, isteri, gebetan, apapun itu. Mengapakah kamu mendiamkan saya dan meninggalkan saya? Selagi tidak mendapat jawapan kepada soalan itu, orang ini akan sebegini. Kedepannya akan sebegini. Dia terbawa-bawa ya. Di Malaysia kita kata terbawa-bawa dengan soal hati ini. Selagi soalan ini tidak terjawab, dia tidak akan puas hati. Maka orang ini sering mengelamun apabila bersama kamu, beberapa di antara kamu menangkap seperti badannya dengan kamu. Kepalanya, hatinya seperti merayau-rayau ya. Merayau-rayau tu seperti fikiran si dia terapung-apung di udara memikirkan orang lain, dan ini membuatkan kamu mendapat impresi ada cinta lain di hatinya. Jelas teman-teman? Tetapi sebenarnya banyak soalan yang tidak terjawab di fikiran si dia yang membuatkan dia begitu buntu, ingin mencari jawapan. Nine of Summer. Dia terfikir satu soalan teman-teman. Apabila bersama dengan kamu, dia masih memikirkan trauma di masa lalu kerana dia terfikir, mengapakah orang seperti kamu boleh mencintai dia dengan tulus dan menerima dia seadanya, boleh memahami si dia, tetapi tidak orang di masa lalunya. Maka apabila melihat kebaikan kamu, pemberian kamu, dukungan kamu, dia berfikir kenapa kamu boleh menerima dia, tetapi tidak orang di masa lalunya, mantannya. Dan kini apabila bersemuka dengan kamu secara fisik, dia berfikir kenapa soalan yang lama ini ya, trauma-trauma ini kembali di kepalanya, yang membuatkan orang ini badan 3D-nya bersama kamu, tetapi fikiran si dia terapung-apung memikirkan perkara di masa lalu. Mengapa orang di masa lalu tidak dapat menerima si dia seperti mana kamu boleh menerima dia? Seperti mana kamu boleh memahami dia? Kenapa orang di masa lalu meninggalkan dia? Dia seperti apabila berada di depan kamu membuat perbandingan ini. Dan seperti saya katakan tadi, sehinggalah soalan ini dijawab, dia tidak dapat melupakan masa lalunya. Trauma itu begitu dalam. Bottom of the deck di sini kita ada Nine of Cups. Saat ini saya melihatkan kamu dengan dia teman-teman sebenarnya sangat bahagia dengan satu sama lain. Kamu menyamankan dia, dia menyamankan kamu. Tetapi saya melihat saat ini kamu dengan dia masing-masing membuat kerja masing-masing. Kamu menumpukan kepada diri kamu, dia menumpukan kepada diri dia. Saya melihat energi seperti masing-masing kini menjaga ego masing-masing walaupun ada kesakitan itu di hati, tetapi sama-sama membatasi diri. Dia banyak meluangkan waktu si dia ini dengan rakan-rakannya untuk mengalihkan kesedihan dia seperti sedang kehilangan kamu. Dia banyak menghabiskan masa di luar, cuba meluahkan masa dengan kawan-kawannya, menjalankan hidup sehariannya, seperti ingin mengalihkan tumpuan daripada orang masa lalu dan juga kamu di sini. Menjawab tema readingan hari ini, setakat ini teman-teman, saya melihatkan kamu berdealing dengan orang yang sudah memiliki pasangan atau pernah bernikah, atau kamu sendiri yang sedang mempunyai pasangan. Mungkin kamu adalah suami orang lain, isteri orang lain begitu. Yang pasti di sini orang ini sudah terikat. Saya melihatkan lebih kepada ada keseriusan di dalam hubungan ini sebenarnya. Kamu berdiri dengan seseorang yang no nonsense, tidak mahu main-main. Dia seperti sudah banyak mengalami pahit manis kehidupan dan tidak mahu bermain-main lagi. Mungkin sebelum ini dia banyak bermain-main, tetapi kini dia sudah tidak mahu walaupun dia banyak ilusi. Orang ini kuat berimajinasi teman-teman. Ada sisi keanak-anakan. Apabila dia bosan, dia akan berimajinasi yang bermacam-macam. Hanya sebatas sebentuk hiburan sahaja, tetapi tidak serius untuk saya melihatkanlah jika untuk menjawab soalan kamu dengan lebih tepat. Orang ini sepertinya tidak akan serius dengan sesiapa pun pada saat ini. Jika dia sudah memiliki pasangan, dia menjalankan hidupnya seperti biasa, tetapi tidak mengambil begitu serius akan cinta itu dengan sesiapa pun.
Saat ini perasaan dia masih bersatu dengan kamu. Dia percaya kamu adalah orang yang paling tepat untuk si dia. Dia percaya kamu adalah cinta sejati si dia. Dan dia seolah-olah biarkan ia mengalir begitu sahaja. Dia memasrahkan segala sesuatu kepada takdir. Seperti dia percaya ya, kamu dengan dia sudah ditemukan, bukan secara kebetulan tetapi ditakdirkan untuk bertemu. Dan dia merasakan, dia tahu hubungan kamu dengan dia ini seperti berputar-putar di situ sahaja. Tetapi dia memasrahkan ini kepada takdir. Kerana banyak, jika saya lihatkan banyak obstacle, rintangan di dalam hubungan ini. Dia seperti inginkan kesempatan untuk kamu memahami dia. Kerana dia sukar ditebak, teman-teman. Dia berubah-ubah seperti roda The Wheel of Fortune ini. Dan dia memahami yang kamu sangat-sangat bersabar dengan dia. Baik teman-teman, di sini semua zodiak sign hadir. Yang terkuat sudah saya bacakan tadi ya. Aries, Taurus, Gemini. Aries hadir dengan sangat kuat 2 kali. Leo, Sagittarius, Pisces. Di sini kita ada Sagittarius 2 kali. Semua zodiak hadir di sini teman-teman. Kita ada Earth element, Capricorn, Virgo, Taurus. Kita ada The Lovers, Gemini 2 kali. Energy ataupun elemen api sangat kuat di sini. Aries, Leo, Sagittarius. Teman-teman, Pisces, Cancer, Scorpio. Ya teman-teman, semua zodiak hadir ya. Gemini, Leo, Aquarius, semua zodiak ada di sini. Tidak perlu dirisaukan, jangan begitu tertakluk kepada zodiak. Mereka hanya berbentuk energi sahaja. Baik teman-teman, yang pasti untuk menjawab tema readingan hari ini, tidak ada yang lain di hatinya. Hati dia sudah terikat dengan kamu, hanya tertumpu dengan kamu. Dia merasakan kamu adalah soulmate-nya si dia. Dia saat ini sangat merindukan kehadiran kamu, sangat merindukan komunikasi dengan kamu, dan dia sangat berpasrah kepada takdir. Dan saat ini teman-teman, ada sisi menggunakan ilmu kebatinan, mungkin tidak semua, yang orang ini sudah mengikat kamu ya untuk hubungan yang sangat-sangat lama di sini. Orang ini sudah lama mengikat hati kamu kerana kamu akan merasakan ini dengan cara apa teman-teman? Kamu dengan dia sering terkoneksi kerana ada ilmu kebatinan yang mengikat. Orang ini seperti saya katakan tadi, mungkin tidak semua, merujuk perkara ini kepada seorang sosok yang lebih tua, sama ada ayahnya, pakciknya, apapun itu, mungkin abangnya yang lebih tua dari si dia. Tetapi sosok yang dirujuk itu adalah seorang yang bijaksana dan seorang orang tua. Dan orang tua ini melakukan seperti menggunakan ilmu untuk berubat, untuk mengubati sakit, lebih kepada ke arah yang baik, bukan ke arah black magic, bukan begitu teman-teman. Dan orang ini sentiasa merujuk kepada orang tua ini untuk seperti mengikat kamu di dalam batinnya si dia. Dia seperti jika tidak dapat mempunyai ikatan sah dengan kamu, tidak mengapa, asalkan hati kamu itu diikat. Beberapa ada seperti itu. Baik teman-teman, kita lihatkan ke depannya. Apakah akan berlaku di dalam waktu dekat ini? Teman-teman, sekali lagi untuk menjawab tema readingan hari ini, kamu tidak perlu banyak berfikiran ya, seperti fikiran yang bukan-bukan. Walaupun dia pergi dengan orang lain, yang penting itu hati. Jika saya lihatkan dari hatinya, dia lebih tumpu kepada pekerjaan dan kehidupan dia untuk membaik pulih keadaan keuangan, kestabilan hidupnya. Orang ini sangat bercita-cita teman-teman, ingin membeli rumah yang besar, mobil yang cantik, yang baru. Maka dia lebih tertumpu kepada perusahaan, seseorang yang mempunyai business minded. Dan jika kamu bertanyakan tentang soal kesetiaan, saat ini dia tidak memberikan kata putus kepada sesiapa pun. Walaupun di hati dia, dia percaya dan dia sedar kamu adalah belahan jiwa ataupun soulmate si dia. Dia sangat selesa, sangat nyaman dengan kamu teman-teman. Dan dia lebih memikirkan kepada trauma di masa lalu. Dan beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan pasangan orang. Maka sudah pasti, jika kamu yang memiliki pasangan atau dia yang sudah memiliki pasangan, pemikiran itu akan berkecamuk. Memikirkan kamu dan pasangannya, dan itu saja di circle yang sama. Seperti Wheel of Fortune, balik-balik di circle yang sama. Jika ini cinta segitiga, maka 3 orang ini saja yang difikir. Tidak ada kemasukan orang lain. Itu maksud saya. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jelas. Apakah yang akan berlaku atau bakal berlaku kepada hubungan ini dalam waktu dekat? Antara kamu dan dia, apakah yang bakal berlaku dalam waktu dekat ini?
exceeding expectation. Wow, beberapa di antara kamu yang seperti menjauhkan diri daripada dia ataupun berjarak dengan si dia. Kamu melakukan sesuatu yang baru dalam hidup kamu. Cherishing self, ya. I accept and love myself. Kamu lebih tertumpu kepada pembaikan, membaiki diri kamu, kehidupan kamu. Dan kini saya melihatkan beberapa di antara kamu lebih berjaya, lebih bercahaya daripada sebelum ini. Ada kemajuan yang baik di dalam hidup kamu, walaupun kemajuan itu mungkin berlaku secara perlahan-lahan. I don't know why. Saya menangkap kemajuan itu berlaku secara perlahan-lahan, tetapi slow and steady win the race. Slow, steady, tidak bersaing dengan orang lain, slow saja, tetapi ke arah progress, ke arah kemajuan, naik, ya. Draft itu seperti naik, ada growth, ya, pertumbuhan yang baik. Dan saya melihatkan kamu lebih kuat daripada sebelum ini. Dan penampilan beberapa di antara kamu juga di sini agak menarik, lebih cantik, lebih tampan, lebih berkeyakinan diri. Seperti hubungan ini sudah menguatkan kamu. Kamu menjadi lebih dewasa, ya, apabila menjalani pahit manis kehidupan seperti ini yang banyak kamu pelajari daripada orang ini ataupun dari perhubungan ini. Beberapa di antara kamu bertindak seperti simplifying your life. Wow, saya menangkap energi yang sangat berbeza dari kad ini, ya. Mungkin beberapa di antara kamu, teman-teman, ya, sebelum ini contoh, ya, mungkin kamu ingin rumah yang besar, kereta yang menarik, kereta yang mahal, inginkan barang-barang yang branded, barang-barang berjenama. Tiba-tiba, setelah mungkin dalam kebelakangan 5 tahun ini atau mungkin 4 tahun ini, ada satu transformasi yang besar yang mengambil alih hidup kamu. Seperti kamu mengalami satu kesukaran, kesedaran, kesedihan yang begitu terluka, membuatkan kamu berubah 360 darjah, ya. Berpusing seperti Wheel of Fortune tadi. Kamu berubah daripada seseorang yang sangat-sangat berbeza daripada orang di masa lalu. Seperti jika kamu melihat diri kamu di cermin, kamu sudah tidak mengenali orang yang kamu refleksi, yang kamu lihat itu. Seperti contoh ni, teman-teman, contoh yang lebih senang. Mungkin kamu sebelum ini orang yang sangat menyukai barang-barang berjenama, ingin rumah yang besar, mobil yang cantik, kenderaan yang mahal, maksud saya. Kini kamu merasakan itu semua tidak penting. Kamu lihat kan, ada di sini gambar seorang yang mengemas rumah, ya, menyapu. Kamu simplifying your life. Kini kamu mengerti, kamu memahami apakah maksud percintaan, apakah itu maksud perhubungan, apakah maksud kehidupan ini. Kamu seperti sangat bersyukur dengan apa yang kamu miliki. Seperti harta benda itu tidak penting bagi kamu lagi. Perasaan cinta itu juga sudah tidak begitu penting, sepenting yang sebelum ini. Kamu lebih mengutamakan melihatkan sesuatu itu secara keseluruhan. Beberapa di antara kamu yang mungkin sebelum ini agak mementingkan diri, kini menjadi orang yang lebih baik, lebih matang, lebih sederhana, lebih ramah, lebih lembut, lebih rendah diri. Tidak begitu angkuh seperti sebelum ini. Mungkin beberapa di antara kamu tidak sedar sebelum ini kamu seorang yang agak bangga, very overly confident. Tetapi kini apabila melalui, saya menangkap seperti beberapa di antara kamu, mungkin beberapa tahun yang kebelakangan ini, ya, mungkin juga kehilangan seseorang yang kamu sayangi. Mungkin sosok ayah. Maksud saya kematian, teman-teman. Ayah, ibu ataupun orang-orang yang kamu sayangi, yang membuatkan kamu menjadi orang yang sangat berbeza. You are stronger than before. Kini kamu tidak seperti sebelum ini. Segala yang negatif sebelum ini tentang kamu, kini kamu sangat-sangat positif. Seolah-olah keadaan ini menukar kamu menjadi orang yang jauh lebih baik. Saya menangkap seperti itu. Dan kedepannya, hidup kamu akan more simplified. Kamu lebih sederhana dalam menjalankan hidup kamu. Letting go. Wow, beberapa di antara kamu di sini, ya, mungkin juga energi si dia, ya, secara perlahan-lahan. Mungkin selama ini orang ini banyak memberikan kamu penundaan. Kini secara perlahan-lahan, seperti saya katakan tadi, slow and steady win the race. Tidak perlu bersaing dengan orang lain. Growth. Yang pasti draft itu secara perlahan naik. Yang menunjukkan apa, teman-teman? Secara perlahan-lahan orang ini akan melepaskan trauma di masa lalunya, akan healing. Seperti kamu, dia juga memerlukan masa, dan slow and steady win the race. Keadaan akan membaik, baik pulih untuk kamu dan dia di sini. Keadaan akan lebih membaik.
kamu dan dia masing-masing akan bersifat atau bersikap lebih matang dan akan melepaskan segala sesuatu yang sudah lepas, trauma. Walaupun memakan waktu yang lama, tetapi akan dilepaskan. Saya merasakan ya, dengan berhubung dengan kamu sebenarnya menghealing. Kamu mengubati kelukaan orang ini, teman-teman, tapi kamu tidak sedar itu. Kerana kamu seorang sosok yang pemberi yang sangat baik. Dan kamu sebenarnya memberi aura healing kepada si dia. Dan some of orang ini ya, beberapa di antara orang ini memakan waktu yang begitu lama untuk menyedari kamu adalah the true healer untuk dia. Kamu memberi aura penyembuh kepada dia. Dan ada yang sudah begitu lama baru menyedari. Di sini, awakening ancient wisdom yang menunjukkan inner wisdom seseorang ini ya, kebijaksanaan yang sudah lama tertidur. Dan kini, seperti the tower, terbangun, bangkit semula. Kebijaksanaan yang terpendam dan kini dia menyedari sisi kebijaksanaan itu seperti hidup kembali dan dapat melihatkan ke depannya dengan lebih baik. Ini energi kamu dan dia saling menjadi sosok yang lebih bijaksana. Planting seeds, wow. Ini kad yang sangat baik, teman-teman ya. Kamu dengan dia lebih menumpukan perhatian kepada diri sendiri, menanam benih. Dan benih ini akan tumbuh dan akan memberikan penghasilan yang baik buat kamu dan dia di sini. Kamu dengan dia sering menarik diri, introspeksi diri, membaiki diri masing-masing dan menanam benih. Planting seed yang akan menumbuhkan sesuatu, teman-teman. Akan ada sesuatu yang tumbuh dengan baik ya untuk kamu dan dia di sini. Mungkin cinta lama seperti cinta lama yang akan kembali seperti itu, ataupun perasaan lama yang terluka akan diubati. Kita lihatkan kad yang terakhir. Wow, igniting courage ya. I am strong, valiant and courageous. Okey, teman-teman, saya melihatkan ke depannya orang ini yang mungkin memikirkan dengan sedalam-dalamnya, tidak mahu menyimpang dari agama dan sebagainya, mungkin akan menggerakkan hati dia, menguatkan semangat, menguatkan keberanian diri dan akan datang kepada kamu. Sama ada dia datang untuk berdamai atau menjelaskan. Di sini saya ada menerangkan awal tadi, ada keinginan untuk datang, melakukan sebuah tindakan, menjelaskan sesuatu yang sudah lama dia tunda-tunda. Dan teman-teman, saya menangkap sedikit energi tadi ya, yang sudah bertahun-tahun lamanya. Baik, di sini bottom of the deck, communicating freely. Kedepannya kamu dengan dia akan mulai satu komunikasi yang baik dan akan berbicara dengan secara terbuka. Baik teman-teman, kita lihatkan. Apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu? Sama ada long distance relationship, berjarak dari hati, berjarak dari segi keberadaan, tidak berkomunikasi, apapun itu. Dari pembacaan hari ini, melalui pembacaan ataupun readingan hari ini, apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu? Lihat teman-teman ya, I can't talk right now. Dia ingin beritahu kamu, ini bukanlah momen yang tepat untuk dia mengutarakan apa yang terbuku di hatinya. Dan dia merasakan ini bukan momen yang tepat untuk memberikan kamu penjelasan itu. Harus dinantikan ya, momen yang tepat. I am ready. Kedepannya dia akan lebih bersedia. Apabila dia bersedia, when he's ready, when she's ready, dia akan datang kepada kamu. Tetapi bukan saat ini. It's hard for me to open up to you. Lihat teman-teman ya, kad yang saya bincangkan awal tadi. Orang ini memang mengalami masalah ya untuk mengekspresikan perasaan dia kepada kamu. Dan dia agak sukar untuk mengutarakan. Saat ini I am so confused teman-teman. Sangat keliru, kebingungan. Tidak tahu apa yang harus dia lakukan saat ini. Maka dia mengambil masa untuk mendatangi kamu. Tapi saya lihatkan dari tadi ya, kita ada Eight of Spring dan The Lovers yang menunjukkan orang ini sangat jatuh cinta dengan kamu. You are my dream come true. Lihat teman-teman ya, sangat sinkron dengan apa yang saya baru jelaskan. Kamu adalah mimpi yang menjadi satu kenyataan buat si dia. Satu mimpi yang menjadikan satu kenyataan untuk dia. I miss you more than you would ever know. Kamu tidak akan tahu ya, dan tidak akan mengetahui ini, yang sebenarnya dia sangat-sangat merindukan kamu. Di sini bottom of the deck tadi kita ada card the moon ya,
yang menunjukkan saling merindukan. I miss you more than you would ever know. Kamu tidak akan tahu ya betapa banyak dia merindukan kamu di sini. Baik, bottom of the deck. Why do I feel that you are distancing yourself from me? Teman-teman, saat ini di dalam tema readingan hari ini, dia juga bertanya, mengapakah dia merasakan kamu melakukan apa yang dia lakukan? Kamu seolah-olah berjarak, menghindari si dia. Dan dia bertanyakan mengapakah seolah-olah dia saja yang boleh menghindari kamu ya, seorang emperor ini, dan dia tidak mahu kamu menghindari dia. Baik, kita lihatkan kepada inisial-inisial yang bakal hadir hari ini. Baik teman-teman, di sini kita ada huruf D, Delta, huruf Z, Zulu, S, Sierra, V, Victor, E, Echo, G, Golf. Wow, mungkin ada beberapa di antara kamu di sini yang mungkin merupakan vegetarian ya. Apakah orang ini ataupun kamu yang sangat suka makan sayur-sayuran, tidak begitu suka makan ikan ataupun daging ya? Seperti vegan, mungkin beberapa di antara kamu di sini mungkin seorang vegan yang banyak makan sayur ya. Saya menarik energi itu di sini. Saya juga menarik energi seperti orang ini ingin memulakan sesuatu ya, to ignite sesuatu kembali dengan kamu, memulakan sesuatu kembali dengan kamu. Dan juga saya menarik energi ingin kesempatan kedua. Ya, di sini ada energi mantan, orang-orang di masa lalu. Begitu juga dengan kamu ya. Ada huruf. Okey, saya akan bacakan sekali lagi. Baik teman-teman, di sini kita ada D, Z, S, V, E, G, N, I, Q, L, Y, X, F, T. Baik teman-teman, saya juga menangkap energi yang agak pelik hari ini ya. Ada beberapa di antara dia yang sangat menyukai bentuk kaki kamu. Menyukai bentuk kaki kamu di sini. Baik teman-teman, ini saja inisial yang akan saya bukakan hari ini. Saya harap pembacaan hari ini sedikit sebanyak dapat memberikan kamu jawapan. Sama ada apakah ada cinta lain di hatinya. Saya lebih melihatkan orang ini memikirkan trauma di masa lalu, ataupun kamu berdilin dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan, atau kamu sendiri yang sudah memiliki pasangan. Tetapi tidak ada pihak lain di hatinya. Kamu merupakan belahan hati orang ini dan dia sangat-sangat mencintai kamu. Teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik buat semua dan juga kepada tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik buat kita semua. Dan teman-teman, ingat ini ya, sebelum kita melakukan atau ingin melakukan segala sesuatu sekalipun, janganlah kita memperlakukan orang lain seperti mana kita tidak ingin diperlakukan ke atas diri kita. Keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. Love all, serve all, and I will see you guys on my next reading. Bye. God bless.